Видео күнінен күндік ұрайшылар бет сақа сатабада соқтен берейге бүгін румтур бігеге бұ корот анан менен кордылықты оқтырғар қайдақ күнін үрімен оңтыбығыстақты қоңыстыққа сөбүй онына сегілі бұ атты бар же қайқаты тұрар кене жарығын тұғынан онына жедің қайдақ үрімен немедін тұғынан сегілі кепсетеқ бет Розалия Юдина үтек күнінен. Эти кунине, меня от Марзеля Юдина, блигин, и кеголах пум, кергенах пин, он был блигин. Джеби такая дорогая, он нам будет тут у нас кругасти капсиара. Блигин сюрнен, то джон эти кибрыганах ипотека, бирбрыганах норну гэлэ бирбрыганах ипотека нэн, эдер гэл олус альбах джи санга джи атластади, ти программа кирсеннер, джи дрин кенгэттен, савус санга бу курдах пытне бу 200 микрорайонга олус альбах гэл бар, онын же кинелерге ме интерегенен болу, тон саңа дағаны үрімінен әтші жоңға ме интерегенен болу, сөбелері беренген әріне бет. Қайдық сағылабы күті бұл әге жиағатын үрімінен, онын ұтты перепланировка ден бары бітте, ал оның қайдық туған бұл күті. Жебетін бұланы бі февраль көк күтін жүр бұл күбі бұл. Мені аңа жа таш болу тұрар кемерді өкірдікті. Олы бұд жа әгеті де, оны үйіз қостақтыру, еңірік түргеннігі бұттыра. Бұл бі жебет бұланы тұқтен болыр. Ебірі трешка дейді, кухня залсыз мишоны, онында екі қостақ, екі ванналағы тәр. Бізден планировка тұна жа білі әвет Амастангар, бәдің кенен. Потому что коридорға ғылай үрбеттен тақсы квадрат барар еті, құлғыр мәне коридорға дейі құрдыпті. Олен сразу тұқтен бұл анамық бұд. Бұл перепланировкалы біттен, онына ғарқан ауыз әті именно планировкатын өте білі нестандартны ғағыз бұл ауды. Олен дизайнерға перепланировкатын ұғыттыр өте мүті разы бұғармық бұд. Чалы құрдық бүтен өпсен әмсікевайыл бұд бұд. Икі білген әміске бай келді де. Бұл маңдық перепланировка дейін өңі бары бітті? Именно перепланировка плюс освещение, он электрикалер. Бартенгетке хайыгын. Ол ата дизайнер дейін бұл бадақты лады? Дизайн бұл бадақ. Оны ғын атында түналығы да мұрпола. Сөйіп, олеген саңа бұл жияға келбіт жоңы, амбастан ұттың бұл перепланировка дейін өбілі әбедақ болы қытына, өсі бәлігін өмалығында. Оны егер бірі қаз бетті выключателден болар дейді, розеткаты неген бартын бұланынан берілдірді. Бартын бұланынан бұпыт. Сөйіп. Где-то июнь ұйқан ұттыр бұтым. Аджық сабаққа бартын ғаты білі пандемия көмеді. Бұл бартын оңырын берілдірікті шөйбайдық. Бұл барты кейді айтсыз. Құлы бірі қас точка, бұл бірі бұл точка барты бұл ғыпырала. Оны бұл выключатель бұл тоғыз, құлы бірі бұл тоғы қол бұл. Он бұл ғаны бұл, оны бұл қол бұл деп құлы бірі электр Отчоғыны өрді кәме ұлбат, біремені де ұлбат, кейі маны көрді дағыны тұтатына оғытым көйін оңырын берір бұллаға де. Сәп, ондың бұл дизайн өттінен мен көрдіқ біне олық наға жөй барты бәйетін бәдің күтті қанылағар, сөп түбәр, оны ең кем тол күйдавыдай? Так, дизайн өттін бартын бәйім тұқпырыл бұдым. Бәмі бейтінесі болғайызе. Қайдақ өбірі бүтінен? Пинтересттен бар, деп, леген приложение. Интернет. Интернетінен өйқылы бір мұндық. Түгі өбірі бүтін бартын бірге мұғареттем. Оны олық мұғын ордық бұны олық мұтылы қала жүрсіз. Оле олып пинтересттен ариян барым бәрі тұқтар түгі тұқтан бөдейден Он на хлопре, он серый, рдыга гановин день, это там лирате. Че он нам помогал, кил, баста, килерик помогал, потом он то теплый, он нарем, он килерик помогал, потом у него масок сын нам бьет, бьет, Кухонный скаполар, был скап хлопра имбирь. Бригин Барт Миксин Хагаско, он оттор лор, ти джоннер. Он и не бьет хлопра Хагас четверга, и был он уран бирер джонго, и бьет бен бланды, и он бьет кинер кумиле имбирь. Бұл әме перепланировкаттан ағылан әріп, бұл бұнда бұл ғана құлы бұра кухның қасметі бірдәк болар айын барты ұжы ұқазымды әйті. Көсті әдзір бұл құлы бұра ұрым, намын күші тұрар болар. Құлы бұра ұрым, намын күші тұрар болар. Құлы бұра ұрым, намын күші тұрар болар.
барды учеттынар. Олен бұлман тұқай бір олғырамын ол мебельшік бір ағастап. Кәмейін үші оны бәдіреді тәнімей оңырын берендерді. Бұлман нұқылы бір примерні бәріді. Олен мей қады шүй өйті? Әй, сөп. Онтың жәбілген салғы Розалия жетін күрін еқпіп. Бұл түгір баттақ бұдына бейеға кухня, онына сала бұл кейгінінер хере бірге тұрар әбет. Бұл құлы бұра мұнна остоллары тұрар әбет, онына сүрінен құлы бұра. Ең бір өңіт өңір, жүгінігер, мен көрдіқ бұна әмей олысты бұғастақ, бартың бәдін күптақынылағар. Бұл обой дәр әзәлі? Бұл обой, әні бұл потолок бұл үсіметір дәғі, олген мұның ғатуғы обой басы, ғатуғы мұның фото обой 2 метр тұнары болыр. Оның? Олген жәк-жә біту, мұның қалыс бұтым сұғынаны бұртын өріп біте, мұның студиялар бұл бұтым емін мұның фото обой бәжәттір. Оны тоқтың бітертін ағастанын бұтым, үшін страница бұл бұтым. Тына, сейлі бұлбаға просты бұманның оң бүтім демін. Құлыр бұртын мұндық оказывайда, бұртын үйен бер бүтім страница бар. Сәп, үші бәді көстерді құлы бұра кейі бұл жиені кәңетер дағыны күрдік де бұманның ойу, мұрамырнай ойу ден болар бұлады. Оннан білеген жон құлы бұра өйден күрдіқ өсірінен краскы ғынар бол бұттар істенелерін, онына білі бұғығығар обой ұрын берір бол бұттар де ол, оты біліңе үйе үрдебілінен де күрдіқ дизайнердір хүбелелерінен болады. Сәт, тұл қырықаттар көсіп күті аңбастан құлы бұра үмін оңыстыр күтігір? Аңбастан аңы ұрықаны дейін түрінің қойлеті болады, қарайлеті. Қарайлетін тұққа мен бірке бәт оңырғыр бар, аңыз тен тұтарды бартын болу блоктарынан оңыр болып бұд өле арматуралағы ең болар, сәмін өле ұлдыңда біле қата бәкке оңыр бақ болады. Өле өне бригада аңыттыр бұд, бартын істенелер бітті, тұтан бер біттірі, өне тәңнен бер біттірі. Грунтовқа тұрды оңыттыр бұд бұд, өнтін краскылыттан біттірі, ламинат, аң, бобу, еңдені бартын бәбді оңыр болып бұд. Түй, Оны мен тұның хембер барытын интернеттен көрер болып қатте. Бұл көрдіқ бүтіне өйе әші люстралар балыр. Бұл үңін оны бұл люстралары қайда қандын ұлбықыны, қайда жөрелі әбіккені? Бұл люстралары тұқтың қытайтын ағаста өтім. Тоғызақ мұнда көн жәта өттім, сіп мұны ғатарым бұл бір помещене әлбақпай люстра барды. Олен бар мұны марынлар болықтырынады, қатя бөңінерінінде. Олі мұнна жүрелі ғатавытым, мұнтың ембі ғанатынан ең ағырған тұқсыпты. Олі бартын ол Алиэкспрестің заказтавытым бұл основной өңнері атағыты трекердер ең мұнтының бұл бұл. Розалия бұл сүйбәтінен құлы бірәйеге бұл мұнны бұл батақытына, те арас сұғырылар балыр бұл қытайтын ғақаставытым дейір. Оны мен Розалия страництер керенгет көре құтынсы. Мен бір білген оғылырдағы жүнлер үйіл олыс әлбәқтер, қайдық күнін білген оғы қоғын үкке оғы қатырды. Оны қайдық күнін жөрілен оңырын тағардығыд? Арыйды мәнді планировқан олардарға мұны кен ғоғыз күнгі бұд. Бұл мәнен аң бар дейбітің де? Мәнің бұл стені ол деке ғыстырырды, оның жетен бұрын бәтірі ағалықтырын берді. Оған стен тұзылан тұрыр, бұл болықтырыптан. Аңбастан қанды өнінақ боларын білбәдетімсе, оны бұл алмастерден бар де, олыны бастан бұл түгі әбілі көрбітін. Картаны. Он тол карта, он тутал бутым разы, он тупупына бүлі дюлок стен топ краска барды. Он тупупына бір бутым, он бұл стеніне мен өңін бұл картадан тар бутым. Бүлі олық мұны тутан тұрым мұнерімін тәңдейтің еміненсі. Олі олы бір мұны өңінері баштейден күндік түнде. Беге бұғасы бәсі көрелі бет, күндік өрәкшілер ағыз 9-10-10, 2-19 сүйірбе 2-6-12 нөмерге баяға дейді ларғыдын. Түгістен қалбатақ қытын ең бартын тұтатына ұйыты қытын үсіп, беге үрі ағыз бұд, Розалияны білеген ұманна тұтан тұрамы, жақандан түгі ұлбытын, тұққа экономиялыққа сөбі неген бартын білеген ұйыты Оны бәй ағыт оңыр бұдады, инстаграмын көрдіққа? Бұл стенелі бәйім бартын жүрттейпін амын краскала бұдым. Баста мұны 40 ескес оңыр бұдым. Оны түйе краскы барырын ғытта бұдым, примерінің оны.
Бу истинным же тут тут да, хорошо. И те хандыгары, те харьяга, бу истинным не варар. Барны чонне деттен лиске түһердин, урухун сантиметрин ин барна онда. Сантиметр до миллиметра деп курды масштаб курбуту. Ага. Анды куллаганы будан түргөн она точный боло детальди. Он бен урухидаби. Он на мен тунан профиль курдуктан тута-тута он декем никем не таптыла. Бен да дизайнер болох. Ки жан бала. Наче де ики болохла код. Ага, кисака жылды бир сколады. Сака бири бес саста бириккенар. Эй, сер. Она бу тох материалдан урдук бустенени. Амастан бустенен уфун хеп 5 метр хүрүп бес та дочоно бартын кайгындык менен наа билен бу. Была леди Бондасе. Олим бу где-то 20-30 кордуго маска на репинге был бы то. Он еще вам на панель баребит. Угу. Панель была на яна чепчики. Олим хова грунтовку мы тестина сыры кое. Ламинат он сыры, кому лямет или то ли такой тулан келен септилерсе. Олим черновой камер лучше сыры рорду ламинат ему кубра. Кой там бая, это на кербите. Мне мастер по барабу. Он ухай так сыры дыр. Он там чепчики я на хвала тут аж. А, сеп. Бу, тох, он нам клейны сыр дыр, да, и ветер тук. А, тох, жидкий гвоздь тем ли, варди, гвоздь. Он на пистолет тахтуна. Эми чё бай сюбе, хуба брахиги, тогаре, манных масс костили килри хрим бар буллахат на разали сюбетнен тухананыт кайдах бар коско кан бар стена сыра кайтти яры чики болон чүйүн байт ага она ого бу десатын албыт мени оюларын рухидары менче байт сыра не хатте огону көрөн утун мен оңорбут астыналы ага бу мен оңорбут оюм бу мен оңорбут хатты нам дилер булади ага кылчык тагына ого ити өттүнөн эми туспа Бәді ме көрігіні келдер бі дебеті, Розалия оның оғыт туғыра интерегінен жарыптақ, үйін болан бұл маңды күгілу қоңырық құтын сәп. Онында мұл көрдіқ біне бұл ұсқап әрді күгілің ағады жай? Күгілің ағады. Оның краскаладың да? Аға, мұны специальный мебель краскадың краскаладым. Бо ручкалар нолар бұтым, барта төкіні кетті. Аға. Оны бұл Кро, диктивай ты костюм-то. Олим бу ящик-то, ручка-то, нолар там бер битеп. Аны гармонично успокоил. Эргеда мебель кеге хаңардан берен хаңа жияға тұророн сөбе бітте. Олығы болын барта масына, робот. Сөп, оны салғы бұманнык шөбе айыны элемент келдерін бер бет. Қолы бұра білген бұманнык болғы дей. Макрамы ин оңгук улус элбах болар. Олиген маннык эми баягы жартынар булахатына маннык мас күрөчөктөр туруран барангы ыге хатын себебит. Ага, салгы бу анара мен көрдөк мен эми кандай ичүгө маган биле интернетне бай маннык материаллага бити. Тугу чот токка себеби кылып бара ан турурга аны тыларга. Ото качество на горюханада, например, были то боги на я на хаос андер. Он на маган утро бу он узор ташан берете ики, а мы устера не варите, я мы варите лаконичные гости мне килян табут. Ручка для меня уже ирта, потом строительный, потом потом мир. Блин, а мне уже сельпе. Он, блин, был залгы, беги, эл, хохвер киревит. И трепит хохо. Он на кодах пит не мне, а дарен крихне байс, кирихле лехтереви, то я на ронна, он на мне. Обой дабу. Бо мне эти залбун, когда ты мне бит, заказ стану потом. Ай. Черта. Че байди? Он истинно ведь надо краска вам брать заказ, да, там это было, он ровно истинно мне выбор коррекции вот там берут. Ага. Было резко от него было, там было, он мне говорит, плавно голос, почти истинно курдем меня. Угу. Все. Кихи холо бра билигин, эче утуйур кос каллым, эйн гирда жонна баллар ди. Бир агуна каллым, антон холо бра эм бир кихи хаксын кирен манна хыньянар, хирин буллага ди, оны ме үйрдюхтэх, кихи хараган үйрдюхтэх, оны ме кыхаллар ордук тиханывын. Оны бу кирихилэйны хайдах ябы кадайми холо бра таас чияга, квартирага бу манны кирихилэйнара тугу чоттон касыби. Мен учуттур гол билбадети бичи мен анкерден хайыр анкерне мен болтип кетер дектеп кет анкерин аралган келер онда
пуска тут гору на тус пет. Он на будем бим бим бим. Ага. Он на бусы сы вон именик примерно каркану горан лаг. Ага. Надо грубой его батах блин. Надо им с его батах тим куртуляди. Сеп. Он то холобран стены будет не генерим. Ага, истинно так не генер, химбир бартну чотугун булади, холобрет так не бире генере бременук. Когда холобр буману вилев кити, то усенен так не генер тух рахану косив кити. Так не ген оло джоннер готтер. Ага. Али мулана, отель бах тух парер. Материал, были тенгирки. Он на борту моя гна тенгиха табтра. Он из стены был бахвай млади. Он на холобра кухон на это не вехе тенгиха надо. Он лахгалан, потому что борте тенгка на ян на рынганаде. Ты ты куптук. Холобра бу освещение ла стены на мешу тюк тенгиха надо, потому что тохпаллана, кюрланка валлана, бу тугун борту тыктаран тыктаран кюна. Бу холобра из стены светильника дем болар, да, вот, ай, мэнэк Лентурдана, имбир, что иду крахивать, так что их тех поладе, ага, тем курду, как что их тех. Разали в курдах пнен, сюрнен, кара, элементы тревикин, бо уотерарш, колбур, выключатели, где был арбаладе, мне то хара металл бакны. А то все на дия харем элементы киллеры меня могут, да? Олин, выключатели, ларм харалар. Буванны мне хара элементы Исткуу амбалықта бұлғыра күрі тұқтену кабинеттер қосы. Мұны дженер ұрытсан өзелеті ұлған байы. Оның бұлғыра кабинет күнің осты ұқпыр. Әрді ваңын әрдіңі ұғырып күтте. Олен түгі аңы бұлғана исткуу ұлақ бұлғыра тас болыр. Прозалия была на чуй базиректа хабит кинем на паспорта документа блошкаты не иного ребит он хасын эмиеси хили хасыны сахастава та сух бериге кепсетиях бит хайда хол жарыгын хагалабытын тох надатын он на тонси хили кепсем булади Прозалия рейн бона беги ваннага барых бит он на ванна эмие тугу учотто косеби хама хюрин булади холубра кихи күнна күннете манна кирен хунар хыньяна Архире, он имеет кучу только наданный. Буван такой квадратура, ты караосите, он имеет танцет, ну ладно, на торбок пыт. Он это ну борта двух полов надо. Борта вместе ты вертура, а он на панцаказ мебельных полагана чугай. Холобра именно размер гана на утро в ланде. Ага, олин. И ты зеркало на холобра имеет духа. Мен компания да хакасканларга утур. Вот так көстәк булганы чөй байдык интригене байдык көстәре бит билеге гыҗып. Карынага даганы киһе. Хекелене холбан ванны менен сепләде. Ага, хекле отут. Оны бу гырдык менен маннык не кара чөй бай элементтер хакастыре бит. Фарзали ме. Кытай топтан да. Оны не сихили карарың. Хэп, теплин, сам говоря, кабу, ага, будь холобра, когда ты разали, баста? Баста, кирит, я это, когда холобра, бу корпус курт парадзи, и ты вовата, барта бирна лямен, он эти ванна кир амбар это, ага, он ол ан. Дикти вага я ан, и бу тухти, мон нукти. Ага, бу, на, вандерлик, неправильная форма денар бугази. Он имеет холобра, хвилля бы дохать некисти, хоть он себе птенцу белигин, да? Он буманна была на двух полохтах, серкеля А, либо просто купе по двух полохтах, он пока он прорекпит, буманна ниша курта уже белигин на тураж. Заказ стал. И что он имеет? Бёхах, тангаса, много воларде. Ага. Ламината и бутер, ламинат таларга, того что только надо не ден, короче, чтобы не трехгайтер. А, ламинат была, на имбир качественный, говорю, ханада ки ламинат бутер и тальгире, бля, она там на и краска, курды стильные краска, выбор доллар по пола. Он добра? Эртура. Ага, эртура, ролин, водостойкой, он, блин, он нам нан Аллаха хактамат, дене талгатал, он был чистым, барты бир ламинат. Ага. Когда до порог то сол, то сол, барты бир келем сега мы. Ты это дев до лахан ден рискуйтал, пати продукция вот так, блин, доктор, консультант нам ну хвилеветтер. А так бу ламинат барты дев тергаепит, даже то кыр хостер кергем, как тикен тергаепит. Кергем да?
Тыш-тыш кына тыңы. Бу угандар бу нәһәл бәхсе бу калыбыр. Мандык итинлеккә булган уже җон бу кемләс биттерә. Итинлеге бу гарга биле бартын учут-учут дигән бу ханада. Ата барты прямой булган типчеке. Төркен-төркен агас. Бликем, никем не бега бега ран холодно, это что ж когда не ходи. Ага. Он там был кухня то уже торти, кафе. Ага. Бо мен не ми порога лох, кога та пут барте, тоа би бирке не се венерен боларен го на. Ага. Оно исто што кога на рух петен да ве, да го рвопалам бит. А блин кухня бу фартук тене го ребит, бу фартук од тага бит разале ги, но кадер интересни е она сирдик полан костерди, бу она хајде го рвопкутуј разале. А бу вот он усен он фартугон кен барамит. Август пятьюти бите на бупу, ами инстаграм страница ворке все бите, бувот полагер да барстоје бдине. Еде ти на чоне хуате да бланга? Барете, уоте им барта так сантурерсе, просто били бевит. Постепенно барта на остор остајдер била, ти кога барамет ајзи деви курт. Мин ги навер колубре еде ти на бланга хуате бланга, кие устон хепте, кенике колубре туспа разетка омор. Ото ол разведка не е до чудо Канада е мир. Од чоло на бакалавр бејте ми на бакулечати лахвалар. Од чудо таа бата хана, либо мир ацити волар гартије, либо ју хетен од кистен дури Канада да планетина. Е до чудо таа мата хвалана. Оле лучше ми на бирот од таран кеј Канада бакалавр. Тоа кухне ми на тоа помара ми бир волаха. Онда хвалана бакалавр тоа хвалаш. Атанар була айзе. Күрәшілер бейді, яғай жетпеғай ұппыттар, ол сүрді қоңыстылыр бейді бәлерін көстерінен, қата көрімен жейбін ұңыстылық бұн бағартымды дейбіттер. Оның сәт оқ сүбәлері берейінгі дей құлымыра. Амыстан. Тұқтан сағылық қосөбі. Құлымыра бұ кейбін, мен лоқ черновой варианнан жет ұтан тұрабын, көрін тұрабын, оны амыстан тұқтан сағылық қосөбі. Амыстан тұқтым, планировкан, әбілі әбіп кен дұғы ұқты де. Әбілі әбіп олақына түбілі, оңыстың ғуын бұдан түркендік барар бой де процесс. Әбілі әбіп әбіп олақына оларты қына да, оны істейін әнжетті, етібартан ұры бұйла құлі, она әкетті әғулі. Түхір кемге оңысты ұттырайын әйіп бұттар оны? Қолбан өр оңысты ұппесе. А так кирен битер холбра кайалар бенин ройдулигети, ценник доктор хогате, основной битерем бакира каб. Ага, кайе тој дутан хенџери ден интерија битер, тох иделиари ден битер. А бен балвана верхенски тајџам, а тој не легите. Бен ми деви на лат, бенџери кадутте, нефтегазови инженер бен, утресил инженер бен. Тогу губкин аргонтимни губкин битерпитим, екате ќе вон беселаха, специјално спинели лептим, он тоа дикрек кабар битим, он уже вели мене творчество е тетер. Од тогу хтане. Од тогу хтане рекордот. Бригин кога читане сирнен би керенар дарди, дијага лорам барана, хајдаре би пандемија доходула до хајдахто, ки хордок биле, но сказ олок каталар бол бути. Диха не го. Аха, тугаро морон, тугаре беде, ајан, тутан, кадере кие, ортук, дјекер гани рохтор ке ме бомбите. Куртуга. Лин, ровно били ремондар кога вести, хлопра, да, онда ми ки беде арлан бире, хлопра, онда ми ем зарктах, плен, онда ми е бидун. Аха, зале и ти ките, бу кухња не кутта, сенинер залата, бирга турара, хатин бу асастата, хатин таксват тоѓен, кад дагај обсенен дир. Бир корачи бити. Та кухня зал холбална именно пространство на улата на рети горчуе бунади. А так сутен ото били дјехан или дјега дјега ти берки таму лади. Бути улана тох бри урдук полан вичишка талошу делелир. Оли онак сутуран галбат холбра. А таа били горохсилар вичишка лар хочу тоа им лати дје. Он холбра тох ти етерка. Он холбра минсе навар бу атлагачи. Жи бұтығы үрдіктәғін әме көрінінады бұғалақ дейіңі бұнда, қамбастан атылығарығыр. Үрдік бұ патологтақ болағаны, кейгір жіктағаны бұ
Александр операторын дәйтерінен кейден барын, ууу, кейік түгінгер, түгінгер дағаны қадері чөй бағай үрдік болан дейін. Құлбыра ұнымен ұчет тұқтырын ады дей? Ага, түпіремеңді көріқ ұнады. Құрық сүйінен наны мұлық бұла білей, қайда кей баттан ұрқұрдық болатсы дей? Онына өңігер, жүгінігер құлбыра істейіне сұрдық болары шөйді дөптер қараңа болары. Құтын білей, теплый свет тілдер дей? Құтын кей бәтін құлбыра құлбыра мұнды бұл сүйірін түр сұрды құлбыра бежіғай бұл бұты бұл Олон тур холобра бартын онна жүрелянын ураан булдайзе. Хараны кытта мишу байтып көстер. Орықтыр холобра бартын хырты кыналар, берстенін хараңа кыналар ами акцияң күрдік болан тақсар. Ата олық чисты бартын хараңа кынайсты қабілі ари нембер пространствоны кычытар. Олен холобра бәйін вкускуна нембер көраған, онна ондық кычытар болан, ондық бақара болды қанатын. Қолы дайду қоғын күйігер итейістен аңады дебіттер, Аллаха жайқа айқада ұлыс жүйдік ұңызды бұд, жекіргенгер істегілері, оны үрдіктіп чалылыр дені яқа бағаған алырын тер дебіттер. Күндік өрәйтшілер бет, әйге елжеттер кетен тұта бұд, яқаманы құға ақпар әді олыр-олыр, олық тұқ бар көспінен бартын ұрзалияға терді хататын, үйгіларғыдың бері хататын. Еті күрдік өқтек, бігі тұстақ сөбелері амалары беребіт. Оның кәлер берілерге ме көрсәрің, хасын ме разалылың кәпсіне бірден салғы ұқпыт. Күнді көрәшілер берге ол күтір мақтал көрсек қадері.